Rüzgar dolu konaklar. Doğduğumuzda bizim için yaptırdığı sandıklara gümüş aynalar, lacivert taşlar ve Halep'ten kaçak gelen kumaşlar dolduran annemiz, bir zaman sonra bizi koyup o sandıklara yol, rüzgar ve konakları fısıldayacaktı kulağımıza. Yalnız kalmayalım diye karanlıkta çocukluğumuzu ekleyecek, avunmamızı isteyecekti o çocuklukta. Sırtımızdan jiletle akıtılan kanın karıştığı uzun ırmağa bırakıldığımızda annemiz bu kadarını istemezdi. Bu yüzden o uyurken uzaklaştık diyorduk sulara. Gidişin kendisinden arta kalan her şey, herkes burada. Ben buradayım. Kardeşlerim itikliğiyle burada. Annem elbiseleriyle, erkek kardeşim savaş korkusuyla. Babam burada hiç uyanmış olmasa da. Dünya eksilmiş etrafımda. Bir düş sanki olanlar. Uzayan ve uzadıkça acıtan. Annemiz siyah kadife elbisesini okşadığında saçlarını düşürerek bakışlarına babamızı hatırlardı. Beyaz bir dağda olduğunu söylüyordu onun. Beyaz ve her bahar küçülen bir dağda. Konaky skučící větrem. Když jsme se narodili, dala nám matka udělat truhlice a naplnila je stříbrnými zrcadly, tmavomodrými kameny a látkami pašovanými z Alepa. Za nějaký čas nás do těch truhel položí a zašeptá cesta, vítr a konaky. Abychom nebyli v temnotě sami, přidá i dětství. Tím nás bude chtít utěšit. Zůstali jsme na pospas dlouhé pěnivé řece, krvi příštící z ran, žiletkou na zádech. Matka by si tohle nepřála. Proto jsme říkali vodě, odešli jsme, zatímco spala. Co zůstalo po našem odchodu? Všechno. Všichni jsou tady. Jsem tady já, bratři i sestry jsou tady se vším, co ztratili. Matka se svými šaty. Bratr s tím svým strachem z války. Otec je tady, i když se neprobudil. Svět kolem se zmenšil, jako by to všechno byl sen, bolavější, čím delší. Naše matka laskala černé sametové šaty, oči skrývala pod vlasy a potom si vzpomněla na otce. Říkala, je na Bílé hoře. Na Bílé hoře, co ubývá každé jaro.